Signore e signori, anche qui non posso dare che pari.